Bonjour à tous, bienvenue dans l'émission Spotlight avec, comme d'habitude, à mes côtés, Naren Jasodanan, mon collègue. Naren, bonjour. Bonjour Jasmine, bonjour à tous. Alor, bien kontan nou trouv zot apre enn semenn. Naren, laktialite inpe fad, me touzour interesan set semenn-si, sirtou avek le voyaz di Premie Minis ki pa o pei. Nou ti pe dir ki sitiasion de ger, pa pou ena voyaz pou bann minis, pou Premie Minis, me à notre grande surprise, nou finn aprann ki, antouka, mwa, mo finn aprann li lavey, ki le Premie Minis pe pran avion mardi, se sa, mardi, e pa ti ena okenn kominikasion ofisiel ki finn fer, se nek dernie ler ki nou finn aprann ki le Premie Minis finn al Congo, e lor de so diskour pou le nouvel an de la kominote tamoul, mo krwar, Varusha Pirappu, li finn pran laparol pou dir ki li pa enn plezir pou li, pou li vwayaze, sirtou 23 zertan, asterla. Naren, li inn al Congo, me mwa, seki frap mwa, seki frap mwa, Naren, se ki li pe dir ki li bizin ale, li oblize ale, parski inn rann nou boukou servis. Mo poz mwa lakestion, eski inn rann le pei servis ouswa inn rann... Premie remark, e ou'nn bien dir, li'nn koze dan enn fonksion reliziez. Reliziez. La mem ou pou gagn aster. Si ou anvi al gagn li pou li koze, ou met enn sal lor ou, Jasmine, ou al atann, atann, pa ou kasiet, ou koz ar li. Sa enn. Dezieman, ou dir mwa, ena de Congo, ena Repiblik Demokratik di Congo ki boukou pli gran. E Repiblik di Congo, sa, li inpe a lwes, li pli piti. Me laba, ena enn diktater ki pe diriz lepei, Denis Sassou Nguesso. Pandan, depi lane 79. Fer so sinkiem eleksion ki li finn gagne antan ki prezidan. Li ena ale akoz so kamarad sa. Li pe pligne, se pa ki la. Sa pa koz pa Lafrik, si ti al Zenev, li pa ti pou pligne. Me so kamarad. E sa enn mari kamarad sa. Se pa parski li rann servis, kouma pe dir, pei. Enn frer. Li enn frer, li enn loz sa. Ah, mo pe dir li fran. Mo dir li vinn dir non. Fo ki zot an sekre, se enn frer de loz sa. E donk, li kit tou la, li inn ale, li inn al get pou boug la pe revinn prezidan pou la sinkiem fwa. Kote bel zafer, fe, mo krwar nou mem ki pe pey sa, e li dir li pe fer enn vwayaz 24 er tan, mo krwar. Mo pa kone kot li pe pase, parski pa kapav pas par Dubai. Non. Parski lager, li pa pou pas la, li pou per. Mo krwar li pas par Sidafrik, kouma ti pe dir mwa, kan li fer Lerop si, apre li, mo pa kapav dir. Antouka, pou li, sa ti pli inportan. Al get so frer, epi revinn prezidan pou la sinkiem fwa. Me li pe dir ki Congo, lepei finn rann nou boukou servis. Ki servis? Konbien pei inn vot, li ti dir pou zafer Chagos? Konbien pei inn vot ek Moris? Boukou. Me tou, dan Lafrik. Tou dimoun, tou pei dan Lafrik, wi. Inn rann li servis personel. Dir li. E aster kan ti vot pou nou, Naren, pou Chagos, Ramgoolam pa ti premie minis, li. Li pa dir sa. Sa, li pa dir. Ou ena parfetman rezon. Sa, li pa pou dir sa. Non. Li pa pou dir parski ki fer? Li gagn onte. Pa li ki met kes. Nou redir li. Ki travay kontan pa kontan, se Anerood Jugnauth ki met kes. Mo pe revinn lor la, Anerood Jugnauth ki met kes an 2014, 15, kouma li vinn lor pouvwar. Li'nn dekouver kifer Ramgoolam pa met kes tou sa tan la. Li met enn kes lor Marine Protected Area. Li'nn dekouver, Jugnauth kone li. Kifer? Ti Jugnauth ti kone, me li pa pe dir. Li pa pe rod dir li. Taler bann la zel so kont taler. Antouka, le Premie Minis pou an vwayaz pou les 5, 6 prochains jours, seki mo'nn konpran. E an labsans di Premie Minis, normalman, Naren, nou pou vinn pas deziem parti nou lemision, se ki, an labsans di Premie Minis, normalman, sete le Deputy Prime Minister ki sipoze asir linterima, me vi ki pena okenn Deputy Prime Minister an se moman, e Ramgoolam inn redir ki li pa neseser ena enn Deputy Prime Minister, dikou, se le nimero 3, Shakeel Mohamed, ki pe fer Premie Minis par interim. Bon, sa se prerogativ di Premie Minis, me nou retourn lor pos de Deputy Prime Minister, Naren, parski nou konpran ki, malgre ki lefe, parski mo konpran ki Ivan Collendavelloo, li pe dir ki, e ot, bann lezot senior counsel, pe dir osi ki li pou bizin nom enn DPM as per constitution. Lakonstitision pa permet li. Me Ramgoolam, nou retann li dir lot fwa la, li redir ankor ki li pa neseser enn DPM pou le moman. Plizier lezis inn ekrir lor la, mo trouv boukou pe la Abdul Latif, ki konn konstitision bien. Be tou dimoun pe dir, li tousel pe dir pa neseser. Be zot pran konstitision la, zet dan poubel, parey kouma konstitision soz, MMM, se koumsa. Selman lakonstitision pa dir kan. Zot pe sot ladan. Me li dir bizin. Pa presize, se pa ki time frame, pou konbien moman. Pa donn time frame, me ou kone, lepep kone kisannla pou nome la. Kisannla pou nome. Sipoze ti tande la, depi novam, ou pe batine ou. Ti pou nom Arianna Navarre-Marie. La, ankor, ou pa serye ditou. Li ti sipoze la nom, savedir, mo krwar li promet MMM la, sa bann de 15 la. Normalman, bizin vinn, pos la bizin vinn. Bann la, pa alaoter, sorry, hein. Ni Bhagwan, ni Arianna Navarre-Marie. Gete kouma reponn PNQ la. Mo krwar li pe perdi so bann dosie. Perdi dan papie, pa pe kone sa repons. Aster, ti kapav Patrick, aster bann, si li nom Patrick, kone pou respekte kouma ti ete avan, sak etni bizin reprezantativite, ki mo konpran, hein. Patrick ti kapav vini. Me se Shakeel Mohamed ki nimero 3. Bon, li pa pe kone kisannla pou nome. Mo panse so problem sa de la la. Bann MMM non. Bann MMM, mo panse sa de la. Me an pasan, mo bizin dir enn zafer. Mo trouv pa ki dimoun pe sote, Shakeel Mohamed vinn premie minis, be so what? Li pa gagn drwa vinn premie minis. Li gagn drwa, non? Non, tou dimoun gagn drwa, zis sertin dimoun, li pa gagn drwa. Ki li pran pei la, li pou kokin, li pou ale. Non, sa bann mantalite mo krwar bizin arete. Mo pena nanye ek Shakeel Mohamed, okontrer mo kritik li kan bizin. Me tou dimoun pe afole sa enn kou la. Be, pa bon. Wi, nou trouve ki ena enn kanpagn de sekter ki pe kontign fer par rapor a la nominasion de Shakeel Mohamed. Nou kone kisannla osi pe fer sa. Nou dir ki nou felisit li, okontrer, li finn pran le pos de PM par interim. E mo ti anvi li fer enn zafer, mark li, mark sa 6 zour la. Mo panse li fer, parski yer la, mo'nn ekout li koze Naren, seki diferan de li, seki li, kontrerman a Navin Ramgoolam, ki zournalis koste, sove. Li sove. Li prese. Li, li vinn an zournalis, li kontign koze, li explike. E li finn mem dir ki li finn get, konsilte bann premie papie du Cabinet Papers ki li pou prezide vandredi. Se kanmem enn zafer istorik, mo panse, pou li. Aster, ki desizion li pou pran pou fer mark so pasaz o interima, mo espere ki li kapav pran enn. Li'nn koz zafer reform elektoral la, ou krwar li pou fer sa? Anfin. Si li met sa dan azanda. Atann nou vwar. Hein? Atann nou vwar. An tou ka, le pos, nou, nou pena okenn problem ki Shakeel Mohamed vinn Premie Minis par interim, me le pos du Deputy Prime Minister, nou dir ki li pa kapav kontigne. Explik enn kou, DPM la, sa se enn pos konstitisionel. Permanan. Wi, permanan. La, li, Shakeel Mohamed pe azir kom Premie Minis par interim. E enn pos DPM ki li, kan PM pa la, DPM ki Bérenger ti okipe, wi, ki li, li ranplas li. Wi. Bon, la, li paret ki Ramgoolam pa pe kone kisannla pou nome. Donk, li dir pa neseser. An bref, hein, li dir pa neseser. Mo krwar li bizin pran konsey ek so bann avoka, ek so kamarad avoka, tousala. Se pa pou kapav fight, parski konstitision la vag ladan. Li pa dir li vag. Li dir bizin enn, me li pa dir kan. Selon mo bann informasion, ena dan bann de 15, ti fini prepar kostim, ti pou vinn DPM, Naren. Kostim ou rob? Kostim. Nou pou veye, nou pou gete, me an tou ka, pou mwa, se enn afron, klerman. Non, e pou mo ti dir ou enn zafer. Wi. Enn premie dimoun dan travay, ti dir mwa, ti dir mwa, Naren, be, kan Bérenger inn ale, fe MMM nepli sa MMM la, li'nn perdi so kara. Fe dir mwa, zot mem pa merit wit minis. Mo dir mwa, soz ki dir, mo trouv dan lagazet, Nathaniel Palsingh? Non, non, enn eli travayis, Roshan Juman. Ki li dir, be, MMM san Bérenger, mo pa konn MMM san Bérenger, mo pa konn Bérenger san MMM. Sa ve tou dir. Ou konpran la? Donk, mo pa krwar pos DPM pou donn MMM, sirtou sa bann kandida ki pou ena la. Kapav, ti posib Reza Uteem. Me li ena lot, pou, dan so kote, ena Shakeel Mohamed, Osman Mahomed. Etnikman, li inpe difisil. Inpe difisil. Me seki nou konpran, Ivan Collin-Laville finn tre kritik li, Naren, li pe dir ki Navin Ramgoolam se pa enn demokrat. Si enn dimoun demokrat, li ti pou fini nom enn DPM pli vit ki posib. E osi, ena enn lot fason de panse ki dir ou ki komkwa Ramgoolam kapav les sa koumsa mem, parski pena personn pou vinn fatig li, pou amenn li, antan ki nimero 2. Parey kouma Paul ti pe fatig li tou le semenn. La, li pou pli trankil, li pou gete. Nou pou pas trwaziem tem nou lemision, nou koze inpe pli to, inpe pli boner, Naren, se ki konbien pei ti vot pou Chagos, la, parski ena devlopman lor Chagos, Chagos, se ki nou konpran, la, Lezangle finn met poz lor retrosesion pou le Chagos, e dikou, nou ti dir ali, nou, koumansman, Naren, se ki, fo pa krwar ki Angleter pa pou ekout seki Lamerik pe dir ali. Kone, li ekout Lamerik ki fer. Akoz ena bann Amerik pli for. So sekirite, akoz Amerikin pey li, non? Wi, efektivman. Amerikin pey Angle, Angle pey nou. Mo panse, bon, li, li klian, li ki deside. Epi, ena enn misie ti ekrir, enn Amerikin, The Scoop. Sa pas inpe inapersi. Li dir, li lans enn apel, li travay dan Department of Justice, hein. Li dir, lans enn apel, la vinn Ramgoolam. Li dir, premierman, li trouv de anomali. Li dir, se pa Ramgoolam ki pe negosie, li pa normal. Dezieman, li dir, kifer pa koz ek Trump direk? Me bann la bizin reflesi, koz ek, bypass Angle, koz ek Trump. Bann la ki pe okip sa, pena Angle laba. Amerikin pe okip sa, zot, zot pe peye, al negosie Amerikin aster. Ou ena enn ti lide kifer Ramgoolam pa pe negosie direkteman? Me sa mo deza dir ou. Non, zis pou ki dimoun rapel. Non, bann la pou dir li kot sa dolar la sorti, pou redir nou la, bann la koup nou, koup nou lor YouTube ankor la. Kot sa dolar la sorti? Efektivman, an tou ka, li donn linpresion ki se le ka. Nou pou pas katriem tem nou lemision, se ki touzour konsernan Lamerik, avek bann ogmantasion pri, sirtou lager ant Liran e Lamerik, Naren. Nou bizin rapel ki lot minis ki an vwayaz an se moman, mo pa kone si pa le minis des Affaires étrangères si ansam ar li, Ritesh Ramful, se le minis du Commerce, Aadil Ameer Meea. Du kooperativ. Du kooperativ, PME. Kooperativ, sorry. Le minis des Coopératives, Aadil Ameer Meea, ki li osi an mision a New York. Mo pa kone ki mision Lamerik. Sipozeman pe get deal tarif, seki mo konpran la. Parski mo trouv li depi laba, inn fer enn video dan lanbasad de Moris laba. Moris laba. Li pe explike kisannla ki inn zwenn, kot li pa'nn zwenn, parski li pa ti prezan dan konferans de pres de labann le 15 osi. Nou finn konpran ki isi, pandan se tan, Naren, ogmantasion pri finn kontigne. Nou ti dir lasemenn dernier, se ki pou ena ogmantasion pri lesans e di diesel osi. E dipin, finalman, bann boulanze finn resi gagn zot ogmantasion ki zot ti pe... Pa ase. Pa ase, pa, me, sorry. Seki mo konpran, le prezidan de bann reprezantan di boulanze la, Moravi, mo krwar, non? Wi, linn afis so satisfaksion. Zot met de kote lefe ki zot ti pe rod al lakour, et cetera. Me la, eski ou panse li ase, Naren? Non, dimoun pran koz dipin. Mwa, mo dir, fode pa gaspiye. Sirtou nou pe inporte, ha. Epi manze pa zete, ha. Dimoun tro zet dipin. Epi kouma ti dir, ou mem enn dimoun aste sa, li fer enn pin fouroir sa, li vann sa 200 roupi. E boulanze ki li fer komik li, li fer tou sa la. Sa, zot met sa 3,90. Dimoun donn 4 roupi. 10 sou la, sa ki va tap sa laboutik. Boulanze pa pe gagne. Nou bizin pran boulanzri. PME, olie inn al Lamerik, se pa ki inn al fer la. Bann lindistri textil ki pe mor la. Exalco, tousel ki inporte, ki exporte Lamerik. Exalco, sa arete enn zour sa. Textil pe mor, tou lizinn pe ferme la. Fode li okip sa bann boulanzri la, olie zot pran zis bann gran, gran sipermarse. Li anvi touy ti boulanzri, sa ki mo pe dir ou. E an se ki konsern la hausse des prix des carburants, ti inevitab, kouma nou ti dir li lasemenn dernier. Se pri la, non, i pare ki inn depoz le kontra avek Sahara. Nou bizin get enn kou analiz sa. E, bon, se pri la, se, be, li bizin ogmante, hein. E ena lager, tou pei pe ogmante, isi ankor ena defisi, me selman, mo trouv diesel la, mo ena enpe interogasion la. Zisteman, diesel, le diesel, sa, hausse le diesel la. Wi, diesel la, li, nou poz enn kestion, si nou al konferans de pres la, taler mo pou dir ou, si nou al konferans de pres e le minis di Komers, diesel sa ki servi. Bis, kamion, loto nepli ena diesel, pena. Pe bann 2x4, 4x4, pe bann trafikan de drog ki servi sa, ek bann dimoun planter, pena boukou planter aster. Me se plis bann veikil itiliter. Wi. Kifer nou ogmant sa pou bous enn trou, apre pou fer enn lot trou laba, ou va konpran. Me, Mo espere taler ou kapav poz kestion la, minis Michael Sicklin, ki pou an konferans de pres set apremidi an se ki konsern laos de pri de karbiran set semenn-si. Me enn zafer ki finn, nou touzour pe atann, Naren, se ki zot ti promet lasemenn dernier ki pou ena enn package of measures for most vulnerable people. Nou ankor pe atann bann mezir pou bann vilnerab la. Ziska ler mo pankor tann nanye, mwa. Sa mo pa tro konpran. Nou bizin demann li taler. Parski nou pe gagn, pa ekout sipa Tengar. Li kone li se STC li. Pi li pe dan tou gouvernman li. Ou kone? Donk li gagn so lavantaz, li korek. So lavantaz personel ek so bann fami. Mo trouv li ki dominn media la. Pa ekout li ou. Sibvansion pou mwa, pe sibvansionn inportater. Ti bizin trouv enn lot mwayin pou ed ti dimoun. Pa ou dir nou fer 100 prodwi, bann prodwi se pa 5, 10 roupi, se pa 20 roupi, 30 roupi. Laviann, par exanp. Sa, li ser sa. Ou dir nou manz laviann, nou, souvan. Pa manze, sa tro ser. Ou konpran? Me sa zafer sibvansion la, mo krwar bizin revinn lor la, fode pa minis tousel deside, parski pou fer plezir misie tel ki pe inport tel zafer, lot la, e sa bizin revwar, mo panse bizin revwar. Lakestion ki mo poz mwa la, Naren, se ki, avek sa mezir dakonpagnman de sibvansion ki le minister finn met an plas, sa vedir ki li pe donn kas la bann inportater kom sibsid. Eski inportater pe reflekte sa Mo sir, kas la, pake pe fer enn ti profi lor le pri ki pe gagne, ki dimoun la pe aste dan sipermarse. Zot chek tou sa la. Nou pe fer enn lanket, antouka, nou pou revinn lor sa bann sibsid la, me par kont, kouma mo dir ou, bann mezir pou bann pli vilnerab ankor se font toujours attendre. Me de lot kote, Naren, nou trouv ki, an se ki konsern bann proze pou le gro kapital, sa pa pe tarde, sa pe akselere pli vit ki posib. Nou pou koumans par extansion de larout, autorout M4, kot ou finn koze pa mal de tan, e la, nou trouv ki bann zafer pe al pli vit ki posib, e pe Me avan koumanse, so kou fini exploze. Li sot pou 10.3, li vinn 10.8. Miliar. Wi. Wi, miliar. Li ogmant par 500 milion avan li koumanse. Sa se ti bann kou. E Indien ki pou fer sa. E pou fer sa, sirtou pou fer plezir bann gran misie ENL. Hein, pou rann enn sime, so pou fer Smart City, so al direk, so pa pou bizin trouv misie Jasmine lor sime, misie Naren, zot ale, zot pas dan so, zot al airport, direk airport. Pas dan montagn tou osi bizin. Pou koup montagn tou osi, valer. Dapre, kouma mo pa kone si mo dir ou sa semenn pase, sa kas la, enn lign de kredi de Lenn, Lenn nou kone kan li donn nou kas parey kouma Lasinn, li pa pret ou kas li. Modi, anfet, pe donn kontra so bann dimoun, parey kouma isi kontan donn kontra la, pou fer drin. Li donn kontra so bann kontrakter, li dir, "Selman twa, to pe gagn malsans la. To pe al travay Lenn. Moris. Moris. To pran avion, to ale, to mari, to gagn boukou kas." Li ki pe donn kontra, li ki pe peye. Nou, nou pe ranbourse. Aster, si nou pe gagn zafer ki itil, tan mie. Mo dir, tanpi ou tan mie. Me la pe fer enn sime ki nou pa bizin. Bann misie la ki pou bizin. Dapre mo ransegnman, sa larzan la ti fini earmark avan, sou ansien gouvernman, pou extansion metro. Zot pe divert kas la, zot pe fer enn sime pou bann tir mwayenn kou mem. Fer ki pou tir kann, pou al pas par bann plas, bann lafore indizenn. E la komision pe marse ladan. Apre, kan pou gagn inondasion la, nou pou plore. E komision pe marse, business as usual. Wi, sa li pli grav ki sa zafer M4 la, li pli grav ki sou ansien gouvernman la. Ofiramezir kan nou pe gete, Naren, eski nou pe demann nou ki gouvernman la pe gouvern pou kisannla, pou ti lepep, pou sa gouvernman la? Non, mo pou redir li ankor. Kan li bizin ou vot, ler ti vinn get ou, ti danse ar ou, ti sante. Kouma li gagne, li fini vir ledo ar ou, li. Li kontan get bann misie la, li dir, "Ki mo kapav fer pou ou?" Pa li dir, "Bann la, ki mo kapav fer pou nou, pou lepei?" Li dir, "Ki mo kapav fer pou ou?" E lot proze ki finn anonse an gran pomp, e dayer ki Scoop.mu finn revele diran lasemenn, Naren, se le Golden Visa Scheme. Ou pou donn nou enn tigit plis detay. Nou pena boukou detay, me bon, ena enn misie apel Prakti, li ekrir enn zafer lor Scoop. Zot inn profit lokazion la. Ou kone, parfwa kan ena enn kriz, lerla ki gagn bann zafer, sa pou sov lekonomi. Irzans pou tir zafer, anfet, ki pa pou servi nou, li pou pli bez nou la. Parey kouma ti kre MIC, la, bann dimoun pe kit sipoze Dubai. Mo tann dir Morisien ki pe kit Dubai, sirtou 2300 Morisien pe retourne la. Me zot pe anvi gagn sa bann dimoun etranze ki inn instal zot Dubai. Atir zot Moris, parski Dubai sou menas menas bom. Bon. E mwa, seki mo tann dir, bann dimoun ki ena bon, bel, bel kont laba la, zot pa res Dubai, zot. Non, zot kas dan Dubai. Zot res lezot plas. Bon, zot pe anvi, touzour, misie Dalloo oubien misie Dumesnil, inn pas par sa misie Ramkalawan, lerla li inn al get minis, EDB, lerla li dir li, ekout sa, madam Jyoti Jeetun, Zizi, lerla li inn dir li, nou bizin fer sa bann dimoun la vini la. Pou gete ki zot pou fer, sa vit vit zot pou al fer la. Deza pena later Moris. Deza dimoun pena lakaz. Ou'nn gete la. Telman enn lor lot pe touye, pe viole, pe kokin, pe fatige, dimoun pe viv, kouma dir, sou tansion. Aster nou pena plas. Zot pou donn golden visa. Deza ena boukou etranze la. Pa pe kont travayer etranze la, mo dir ki vinn aste gran, gran lakaz la. Pou ena ankor pou vini la, pe golden visa. Sou MSM, ti ena enn lot visa, mo bliye, visa premium visa. Mem zafer, nek so nom sanze, sa ena golden, lot la ti premium, sa ena golden. Zot pe travay pou etranze, pou bann gran misie ki ena later, samem ki ena kann, e zot pe fer lozman pou bann etranze. Zot pa pe pans pou Morisien. E nou pa bizin dir ou sa bann pri bann lozman la, konbien pou vande larenn, e ki bann kalite dimoun ki pou kapav aste sa. Alor, kouma ou pe dir oumem, le ti Morisien la, li ankor pe atann pou gagn lespas pou ranz so lakaz ou mem aste enn bout terin par la. Pou zwe foutbol osi, mo tann dir, pena plas. Lontan nou ti pe zwe dan bann ti terin vag. Aster pena. Terin foutbol la, li, se pa li kase, pa kay gazon. Sa gouvernman la, mo trouve ankor li pli pa kas latet ek ti lepep li. Pli pir ki MSM azordi, non? Mo kapav dir, mo panse li pli pir. Nou pou pas lot tem nou lemision, larenn, enn dosie ki ou finn okipe depi lansien rezim e ziska sa rezim la osi, se le dosie Silva Bank. Nou pe revinn lor la parski la question a été évoquée au Parlement mardi dernier, larenn, à la suite d'une question de Kaviraj Beechook ki finn poz le Premier ministre. Le Premier ministre Navin Ramgoolam pa finn aprann nou nanye de nouvo dan so bann repons par rapor a bann fees ki finn peye, kouma finn protez Prateep Gupta e so madam, et cetera. Sa, tousala, ou ti fini releve dan ou bann lartik depi lontan dan L'Express. Or, nou pe revinn lor la parski mo finn ekout Kaviraj Beechook lor Radio Plus, so mardi tanto, ou sa so merkredi, dan lemision avek Mervyn Mitton. Kaviraj Beechook pe dir koumsa ki nou pa ti konpran tro, konn boukou zafer lor Silva Bank, pa ti ena boukou lartik de pres, ti ena zis bann ti balon de sann par isi, par laba. Kouma dir, li pe vinn montre ki se so kestion la ki finn eklat lafer de Silva Bank, larenn. Kaviraj Beechook, li sipoze an sarz kominikasion, li ape, non? Dan Parti Travayis, dan kanpagn. Wi. Wi. Me li pa dir lagazet. Mo gagn linpresion. Me li pa kone. Parski mo ti dan L'Express, sa. Ki nou ti sa, malgre le difikilte, nou ti pe dir tousala. Mo pa le pran kredi ki pa pou mwa, me mo dir ou sa. Ti koni de tous. Zot deklar kouyon. Mem lider lopozision. Ou al dimann li aster la, a lepok, Xavier Duval, li dir, non, mo pa kone. Mo montre ou kouma li ti kone, mo montre ou pli tar. Zot tou deklar pa kone. Apre sa kout la, zot ti deklar pa kone, aster la, zot pe deklar pisi pa pou zot. E la, kisannla ti pe poz kestion? Ti ena zis Joanna Bérenger, ti ena Adil Ameer Meea, mo krwar, ek se tou. Personn pa ti le poze, tro so. Sa boug Patrick Gupta, li partaz kas partou. Mo krwar so osi ti poze. Pou et onet, Arvin Boolell. Parski Patrick Gupta, li ti zet kas partou. Ek zot kas finn kokin, zot mem, zot bizin 3 miliar la. Bann la pran kas Leta, donn zot. Donn zot, wi. Zot pran sa, zot donn bann la. Ou konpran? Wi. Non, me zot malonet. An tou ka, bizin revinn lor la, parski se tre, tre malonet de la par du depite Kaviraj Beechook pou vinn dir ki pa ti ena bann gran lartik, alor ki nou konn bien depi ki lepok ou tousel ki ti pe ekrir, larenn, dan L'Express, lor Silva Bank, e gras a ou bann lartik ki nou finn dekouver bann magouy e sirtou bann proteksion ki finn ena o nivo Silva Bank. Lot dimoun ki finn intervenir, ki finn sok mwa, se Ehsan Juman. Ehsan Juman, li si intervenir lor Radio Plus pou vinn dir ki pe dir sa enn kou la, kouma lafer Silverbank finn eklate, setadir se li ki finn pran le denonsiater, le whistleblower, sa zenn la. Li, li pran li, li amenn li kot Mahend Gungapersad, lerla Mahend Gungapersad inn explik garson la, zot inn koze, garson la inn explik li ki BOM pe fer, ki Ehsan Juman inn fer a lepok la, li dir nou. Ou kone ki li dir? Li inn telefonn personelman le gouverner de la Banque de Maurice a lepok, Sarvesh Seegolam, a lepok, li inn telefonn li, li inn koz ar li, se dernie finn konfirm li tou seki sa garson la pe dir. Ki to fer twa antan ki, li ti depite sa lepok la, mo krwar, non? Wi, depite. Ti depite. Ehsan Juman, wi. Me to pa la FCC, to pa lapolis, to pa nanye. Ki sa garson ki ti pe dir la, la, mo dir ou so nom. Li apel Sada Singh. Bon garson. Ki zot inn fer pou li? Li ti perdi so travay, li. E finn, li tir lasonet dalarm, pa sel le gro montan, hein. Ena le montan, me sirtou enn frod de 200, enn ti montan. Anfin, enn ti montan relativman. Hein? Fo konn dosie la bien. Me sa inn arive boukou apre. Sa enn frod, enn frod sa. Larzan kokin ki ti pe transfer, zot inn kokin bout ladan. Ou pe konpran la? Inn detourn enn larzan ki, enn gro montan ki detourne, inn detourn enn tigit. Sa, boukou apre inn arive sa. Mo krwar 2023, 2024. E Ehsan Juman dir li, rann mwa enn servis, hein. Al dimann Ramgoolam, kestion ki li poze limem. Komie pey Gokool? Dir li dimann Ramgoolam, donn sa, donn komie. Touzour pa. Olie li pa koze. Mo pa kone kisa zournalis ki interoz li la, hein. Sa mo zournalis la pa ekout parlman, pa kone. Nou panse kapav. Dir li al dimann li, dir Ramgoolam, me kot, komie peye? Antouka, komie pey Gokool? Antouka, Ramgoolam ti ena tou sif li ti ena zis pou fini vinn sel Gokool, li. E li dir li ti kone pou la kestion la, hein? Wi, li dir li ti kone pou la kestion. E nou ti bizin aport sa ti presizion la, parski li kanmem tre malonet, kouma ou finn dir li, de lapar de Ehsan Juman e de Kaviraj Bachoo pou fer koumsi dire se zot ki finn fer eklat lafer Silverbank. Non, Gungapersad. Sorry, taler mo pou koz ar ou lor Gungapersad. Nou pou revinn lor Gungapersad, nou res lor Silverbank parski, Naren, parski mwa lakestion ki mo poz mwa, e mo poz Kaviraj Bachoo e Ehsan Juman, depi enn an edmi zot o gouvernman la. Ki finn fer pou Silverbank dan kes Silverbank? Non, enn kestion bizin poze. Me kan Gérard Sanspeur inn dir tousala, ki zot inn fer? Ki zot inn fer? Sorry lexpresion, zot bour li deor. Zot met li deor. Zot tir, zot tir Gérard Sanspeur. Zot tir dosie Silverbank ar li avan. Tir dosie ar li, met li deor, pa donn li nanye, apre ki donn li zis 500 000 roupi, Sithanen inn reste, fode inn gagn presion, inn dekouver bann lot magouy ki linn fer, li met li deor, li gagn 5,5 milion, li rekonpans li. Hasna, ki pli an tor, kot ete ankor la mem li. Dir sa bann minis la, hein, al kasiet plito, olie koz bann konnri. Hein? Parski nou al montre komie, biento pou kone la, komie cover-up inn fer sou sa gouvernman la. Mo dimann mwa, si zot pa ti pe fer bann dealing deryer, lor maler bann depozan. Ou get bann depozan ti fer sa zot fwa la. Wi, efektivman. Lor zot maler, zot pa rod gagn kas lor la. E kouma nou dir li, lafer Silverbank pou res dan laktialite, sirtou parski Navin Ramgoolam pa finn aprann nou rien de nouvo, kouma ou finn dir li dan so konferans de pres, Naren. Me mwa, enn kestion ki mo poze, se ki zot rekonet ki lafer a koumanse par koumansman, par Banyan Tree. Sa, zot pa pou koze. Kisannla ti donn lisans Banyan Tree? Me sou travayis. Se Bheenick ki ti done. Al dimande. Ler inn donn lisans, e Banyan Tree kan inn donn lisans, li osi li perdi kas, me alepok ti mwins, konparativman. Sa inn perdi 8 miliar, li inn perdi 2,5 miliar. Sa 2,5 miliar la, inn brought forward, inn met dan Silverbank. Silverbank. Inn met enn zano dan Silverbank. Silverbank. Inn brought forward sa. Aster dan mem dimoun sa, aster ti pou enn lot skandal ankor la. Mem dimoun, enn lot eskrok ankor ti pou vinn aste Silverbank la. Mwa, mo pe dir ou. Eski, enn dimoun poz mwa lakestion, eski se pa Patrick Gupta mem, so bann dimoun ki ti pou vinn aste Silverbank la? Dapre mo ransegnman, wi. E zistifikasion ki bann la dir, seki mo'nn konpran, se Kaviraj Bachoo pe pran defans de Arvind Singh Gokool, ki finn peye, selon nou bann informasion, lao 80 milion roupi pou ki 53 milion azat zin lane dernier. 2025. Me konbien vini, hein? Inn boukou. E la, seki Kaviraj Bachoo pe dir koumsa ki kan Arvind Singh Gokool rantre kom conservator, ti fini ena enn trou de 8 miliar dan labank Silverbank. Non, nek dir li, donn li enn zafer. Arvind Singh Gokul, konbien kas inn rekipere? Finn pey tou sa la. 209 milion. Sa mem tou. E la osi, mo pa sir, mo dir, mo bizin cheke. Wi, osi, nou bizin cheke. Li pa. An tou ka, e li kone ki Arvind Singh Gokul, kan ti rantre dan Silver Bank, li ti rantre kom enn partner Grant Thornton de Sattar Abdullah. Abdullah. Zot bliye la. La, li bon ki nou aport sa ti presizion la, Naren, parski kouma mo dir ou, sa, bann inn prezant sa komkwa, kouma dir, bann backbencher travay isi, kas gran pake lor Silver Bank, alor ki nou... Wi, me tan kouma ena bann zournalis, kouma dir, ki pa kone, ki pa remet an kestion. Lot fwa la, li dir, Ramgoolam dir, 900 milion inn reste, zot inn trouv 3 miliar. Me ki ou pou fer? Ou finn explik nou lasemenn prosenn kouma sete. Nou pou revinn lor parlman PMQT, parski ou finn fer enn lot lartik, Naren, ki inn atir mo latansion, mem mo pa ti port latansion lor la, mo pa ti realize petet, lor Dominique Scoop, kot ou pe dir ki, efektivman, la, si mo konpran bien, depi parlman koumanse, pa finn kapav adres okenn kestion o minis de Finans, ni dan PQ, ni dan PMQT, parski Ramgoolam, ki minis de Finans zordi, li pa reponn PQ. Ale, si zame kestion la lor PNQ, fer nou zafer. La, li reponn. Ki finans. Parski dimoun bizin kone, Ramgoolam port plizier sapo. Di Premie Minis, ki okip lapolis, law and order, lezot zafer, epi li okip finans, e minis lezot, lezil, minis sipa ki zafer, sekirite, external communication. Me la, si pa gagn lor PNQ, dan PMQT, li preske demi er tan, oubien 45 minit maximum. Tou kestion adres a Ramgoolam kom Premie Minis. Kom minis zafer pena. Konbien kestion, me finans mem pli inportan. Sa mem Bérenger ena rezon. Kan dir li pa kapav fer de. Li pa kapav sa parski bann kestion ki adres li konsern les finances du pays, lekonomi. Pa pou pase, li reponn zis kat, sink kestion, li pa mardi. Si se enn lot dimoun, li la poze dan trans question to ministers. To ministers. Me dan Prime Minister's Question Time, laplipar bann kestion ki pe ale lor politik, bann zafer ki politik, lor sa, soz, pena. Apre, pou refer le procès de l'ancien régime. Wi, li fer long, long repons. Me li grav sa. Parski, wi. Me li bon ki ou presiz sa, Naren, nou bizin dir ki, ben, enn kestion minis de Finans, donk se sa, se enn problem, lefe ki Ramgoolam okip finans e PMO, li pa pe reponn kestion lor finans. Preske ditou. Ena bann kestion interesan ki vini, pou get lalis la. Ti trouv 12, 15 kestion, ladan zis de trwa ki pase. Pa resi arive. Pa arive. Me normalman, kouma nou dir li, si bann kestion ti bizin adrese o minis de Finans, ti bizin pase kestion adrese o minis, me PQ, Ramgoolam pa asiste mem o seans PQ, li ale, li pa reponn mem kestion. E lot zafer ki nou bizin presize, Naren, se ki, kan ou pe dir ki li reponn kat, sink kestion o PMQT, nou bizin kontan kanmem, parski nou ena lansien Premie Minis, Pravind Jugnauth, ki ti pe reponn enn sel. Enn sel, de. Long, long. A la limit, de. Sa osi koumans inpe la. So introdiksion la. Ramgoolam osi koumans bann move labitid la, la. Fer enn long introdiksion, li retourn, sipa lane 1800, li pou vini, sa. Epi li osi koumanse, bizin, mo krwar, bizin fer li arete. Ou konpran? Li pa fer parey. Li pou dir li, li pou dir, be lot la, la ti reponn zis de, mwa mo reponn trwa. Li pa koumsa, sa. Me an tou ka, sa zafer la, tre, tre inportan, Naren, parski les finances du pays, li kanmem inportan, e bann depite, mo panse, kapav ena bann kestion an se ki konsern les finances du pays, ouswa, si nou get li de lot kote, Naren, eski Ramgoolam pa pe fer sa expreseman pou ki li pa reponn kestion? Me mo panse enn de rezon, pa reponn. Ena enn tonn kestion pou poze konsernan minister finans. Parski zot pe pran desizion kanmem, enn desizion ki pe dir, dekriye par Paul Bérenger limem, sertin, se dernie tan. Mo panse enn de rezon, personn pa remark sa, ki li pa reponn kestion. Li pa resi reponn kestion lor finans. Ziska kan sa pou dire, nou pou gete, Naren. La, nou trouv ki ena le post de minis de Finans, le post de DPM, touzour an kestion. Dernie fwa, nou ti dir ki nou espere li pa pou pran 8 mwa ouswa 6 mwa pou nou mem DPM, konesan Ramgoolam. O parlman, Naren, nou pou pas witiem tem nou lemision, se ki o parlman finn ena bann sanzman, efektivman, avek le retour de Paul Bérenger, Joanna Bérenger e Chetan Baboolal, finalman, dan les rangs de l'opposition. Zot pe asiz deryer le leader de l'opposition. E nou finn trouv ki Joanna Bérenger, toudmem, finn inpe pli, Wi, li inpe pli, kouma dir, li krwar dan seki li pe fer. Wi, li inpe pli fer so lavwa tande, li finn poz pa mal de kestion o Premie Minis lor PMQT. E osi, lakestion ki fer remarke, se ki so kestion adrese a Richard Duval, le minis di Tourism, Naren. Me Richard Duval, si poz enn kestion siplemanter, li reponn enn lot kestion. Me mo pa kone mwa, li lir. Zot pa pran Ramgoolam. Non, me li pa pe konpran mo kwa. Finn dir li, me kifer to pa invit bann ONG dan sa konsiltasion pou zafer labalenn la, hein, naze avek balenn. Li reponn enn lot zafer akote, li dir, ou kone, bien difisil sa, ou kone kouma ti ete. La, Speaker dir li, minis, minister, minister, please, minister. Koumsa li dir, may I? Li dir, ou pa pe reponn sa kestion la, la. Non, bien, veritab komik sa boug la. Mo dimann mwa kan Ramgoolam, omwin fer enn bon zafer. Dir Ramgoolam gagn inpe kouraz. Minister Tourism, sa amenn pli boukou deviz dan pei sa. Korek? Met enn minis ki bon, ena dimoun la, Sidney Pierre. Ki li pe atann pou fer Sidney Pierre pran le minister di Tourism? Omwin, nou kapav sov sa ki kapav sove, le tourism. Pa sa boug la, li pe interese plis balenn, bann dimoun ki gagn travay pou, kouma bann bato ki gagn, bann plezansie. Wi, kouma zot pe viv ansam. Wi. Kouma dir, e la, ou ena bann skandal, hein? Mo pou dir ou pli tar. Nou bann zafer donn sa. Donn permi la. Donn permi la, donn lisans. Ou'nn deza, ou'nn gete konbien bann charge pou al fer bann aktivite la? Pa kone, mo pa interese ar sa, mo pa kone. Mo'nn deza al dan bato, mo trouv bann dofin blese lor zot ledo. Mo dir bann boug la, be kouma li blese? Li dir mwa koray. Mo garson ti tipti, li dir mwa, papa, be kouma? Zot vire, zot frote koray. Lasemenn dernier. Me bato mem lelis ki bles zot. Lasemenn dernier, ti ena enn ka de... Zot blese, zot pa pou revinn la, zot. Kouma bann zanimo pous li enn lezar la. Si ou bles li, li pa pou revinn la, li. Efektivman. Li pou ale. Lasemenn dernier, li bon ki ou finn koz sa, bato, lelis, et cetera. Lasemenn dernier, ti ena enn ka daksidan de laplaz de Tamarin, kot ou trouve tou lapres ti dir ki'nn gagn mordi avek le rekin. Wi, bann dimoun ki dir mwa, tou, Percy Iptong pe dir, wi, li konn sa pli bien. Li dir, se pa sa, se petet probableman enn ke de lare. Ok. Enn lare, sa. Mwa, version ki mo'nn gagn, a ce qu'il paraît, li fo probableman ki se ti enn aksidan de bann bato plezansie ki fer fas lor garson la e pe fer krwar ki swadizan enn atak de rekin. Enn ofisie National Coast Guard dir mwa forseman ki se efektivman enn lelis bato ki paret. Nou bizin travay lor la. Mwa, mo'nn fay blese ek la. Mo naze bloube. Bann bato la, ale ti pou koup mwa. Me vre danze, me tro donn lisans. E nou pe dir... Ki pe arive sa, permi pe get biznes? Le problem, se ki, vwala kouma ou dir, li pe donn sa permi san ki ena regulation, san ki bann regleman pe respekte. E kouma nou finn dir li, naz avek le balenn, le dofin, Naren, se ki, depi, mo krwar, enn an edmi, ena bann ONG pe atir latansion ki bizin arete avek sa aktivite la. Me, touzour... Non, me Richard Duval, ki li kone dan lanvironnman, dan lekolozi? Dir mwa enn kou, hein? Mo pa anvi kouma dir soz li, me vremem, se enn minis ki inkonpetan. Li pa kapav met enn minis ki pa konn nanye. Ou konpran? Ou get dan parlman, li pa metriz dosie, li pa konpran nanye. Mo plito pa dir plis ki sa. Parski parey, seki mo'nn konpran, se pa li ki pran desizion dan minister. Donk, nou pou gete ziska konbien tan sa pou dire. Nou krwar konpran ki sipoze ti pou ena enn remaniman, me avek le depar... Ramgoolam pena kouraz la. Mo gagn linpresion li perdi enn tigit, li nepli konpran ki li pou fer. Non, li interese al get Denis Sassou Nguesso. Wi. Li vinn prezidan pou la setiem fwa, konbien, sinkiem fwa? Sinkiem fwa. Wi, sa pli inportan pou li. Wi. Li rann nou boukou servis, li ve dir, Naren. Nou pou pas avan dernie nou lemision, avan dernie tem nou lemision, Naren, se ki enn lartik ankor kot ou finn revele diran lasemenn, se ki le diplom e le sertifika du konseye Alexandre Laridon. Bon, bizin fer ou rapel ki mardi o parlman, tou bann konseye Ramgoolam ti prezan, kontrerman a mardi davan, sa mardi la, tou bann konseye ti prezan, sof Alexandre Laridon. Me semenn davan, pa ti ena personn, mo krwar ti ena sa problem de konseye, tout lapolis pou fer aret enn madam. La, Alexandre Laridon. Non, mo pa le, get sa, mo fini devwal sa, mo pa le asarnman lor li. Me zis mo pou dir, enn Prime Minister's Office, enn dimoun pe donn zot fos sertifika. Hein? Zot pa kone? Si dan rekritman zot dimoun mem, zot pa kone. Me kouma zot pou diriz pei? Hein? Se boug la res kouyone, eski pli grav? Mo tann dir ankor la mem la, li pe fer lot pos. Li proteze par kikenn laba. Enn vie konseye, mo pou dir ou pli tar ki sa la. Nou get li tir so dosie, sa boug la mem. Akoz li mem gagn sa kes State Bank la, sa boug la, State Bank bizin pey la 100 milion la. Ek later li vande. E le konseye de Ramgoolam touzour dan laktialite, mo pa krwar konpran ki sak semenn ena enn nouvel lezot konseye. Naren. Nou pou... Non, le fala ti gagn Yann isi. Wi, ti ena Yann isi. Ti ena Gilbert Yann. Ti ena François Carlessar, Carlessar, ki mo trouv bann propozision, bon, sa vinn tou pe defann li. Ah bon? Ben wi. Pe dir, pe kriminalize. Li pe kriminalize, li pe kriminalize. E enn deziem zafer, mo trouv enpe danzere sa ki zot pe fer, hein. Sak kou ena enn problem, ou trouv sa vinn tou pe vini? Li pe pran defans Boolell. Li pe dir, lor zafer Boolell, ti dir, mo krwar, se pa, pans patat. Me mo pans pa li fer sa pou nanye. Bann la, mo konn zot, zot, hein. Sa vedir minis la, nou bizin get zot. Me si Boolell inn fer enn zafer koumsa, me Ramgoolam bizin ramenn Boolell alor. Parski Ramgoolam, li bizin kone, li ne li, kontrerman a Jugnauth. Tou kominote. Si bann minis kot li pe al get Voice of Hindu, lot la pe al get, se pa Voice of Islam, se pa lot la pe al get sa. Li bizin ramenn zot alord. Definitivman. Oubien li dir pou parti, li pou ale, li pou vinn, li, ou krwar li pe gagn sa li pou bous so lizie. Li pa bon, li danzere pou lepei. An tou ka, se koni, nou bizin atir latansion, se ki touletan finn lapratik de sertin gouvernman, kouma zot trouve ki zot an difikilte, zot tir lakart kominal. Wi, sa mem argiman zot pena. Enn argiman kominal ki zot servi. Mo pou redir sa, zot pa bizin atak mwa akoz mo inkonpetan, zot pou dir sa. Zot pa atak mwa akoz mo indou, pa atak mwa akoz mo mizilman. Pa bon, mo atak mwa, mo ti kreol. Zot pa pou dir, mo, pa atak mwa akoz mo inkonpetan, zot atak mwa. Zot pa pou dir sa. An tou ka, nou pou pas lor le konseye de Ramgoolam pou terminn lemision. Le dernie pwin, nou gard li dernie pwin, Naren, parski li kanmem pe sisit pa mal de komanter an se moman, sirtou avek bann kes, bann arestasion ki pe ena o nivo de la FCC, de lapolis, et cetera. La, nou pe koz Gavin Glover Chambers. Ah wi. Pa Gavin Glover Chambers, sorry. Glover Chambers plito. Wi, pe inport bann non la, se pa li vinn law firm, se pa ki. Nou remarke ki la, ena enn lamod ki pe deroule, Naren, se ki tou bann dimoun ki pe gagn arete par FCC ouswa par lapolis, zot pe retenir le servis, koinsidans, de Glover Chambers. Eski li enn problem? Pi normal, li enn problem. Non, Glover kapav dir sa ki li anvi, ki sa, li enn boug li vinn la. Bon, sa li so kouraz, li bien kourtwa, pe mo pe dir li, e zafer bien, bien pouri pe deroule dan sa pei la. Bann dimoun MSM ki fer frod. Sou le MSM. Se Glover Chambers, so bann avoka ki pe defann zot. Attorney General, se Glover. Li, li pe rekomann, li pe get dosie, e se so bann junior, zot junior, ena kapav senior counsel ladan, dan so Chambers ki pou pourswiv. Ou krwar bann la pa pou gagn inside information, ou krwar zot pou rod, bann la pa pou peye, zot pou rod inflians pou desizion par lezotorite pou zot pa al dan prizon, nou pe trouve dayer. Gopi, li defann par Moulin, mem kamarad sa, hein, e Glover. Ah, Gopi, se osi Glover Chambers? Wi. Non, non, li dan so, li, Nanou Moulin. Wi. Mem group sa. Wi. E dan Silverbank, Tanuja Nair. Sel manager pa kone si inn apele. FCC parey pou nou. Dir nou pa kone. Kifer li defann par Robin Rambun? Mem group ankor. Sa bann avoka otour Ramgoolam la. Ena sa, zafer dezimo la, mo dir ou la. Pa Manan. Wi. Enn avoka la, se avoka Chambers e Rishi Boyroux, akize la. Enn viktim inn pran sa, li se barat. Dir mwa, kot nou pe ale? Non, la, dimoun per li, se pa ki, mo pa kone, mwa, mo dir, bizin dir. Mo krwar si Devenham pe denons sa, me bann gran, pa fer mwa krwar. Eski le Bar Council pa kapav pran pozision la? Non. Kitfwa misie Met Domaine, mo panse, si aksepte enn, li fer enn interview, li reponn nou. Hein? Mo panse dayer, dimoun, bann avoka inn swazir li, bann lezot avoka, si pe plagne, bann la pe pran tou kes. E bel, bel fees, mo pe dir ou. Si ou get sa bann fees la. Fou! Pa dir, mo ti anvi mo demann Gavin Glover. Kan bann kas ki pe gagne, ti anvi li pa pe gagn nanye li. So garson pe gagne. So garson laba, Kevin, kouma li? Kevin Glover. Kevin Glover, wi. Me ena enn zafer. E le pli gran, pena konfli dintere la. Hein? E erezman, mo kapav dir, defi met mete parfwa. non avoka, sinon ou bizin rode. FCC pa dir ou, hein. Mo dir li, be kisannla ki sa pe defann, hein? Parfwa li pa dir, parfwa li dir. Zot pa gagn sok. Bann avoka la pa sorti ansam. Zot pa sorti kouma pou, dimoun trouv zot bien, pou, ouais, pou donn deklarasion, zot kasiet. Dan ladrog osi parey. Bann gran trafikan. Me kouma ou pou kapav? Savedir, sa bann avoka la pa pe anvi gagn bann kes la, zot. Savedir, zot pe defann bann la. Avek, sa bann avoka dan Chambers la, zot pe defann li, petet zot kapasite, petet osi zot ena bann ti linflians parsi parla. E zot pe gagn sa information. Me Ramgoolam, sa mem pou dir, ale la. Me tou sa dimoun nou pe kritike la, personn pa pe ferme. Get kes Gopi la, li osi, inn fer soz kot li, pa'nn aret li. Par kont, pou Sathvik Gowshankar la, ti pou aret li yer la, Dipsika Gowshankar. Bon, laba pe koz milion, pa pe arete. Kifer? So avoka soz, Chambers. Glover Chambers. Glover Chambers. Non, me la, ena enn problem la. Sa pli gro konfli dintere. Gavin Glover, se avoka Ramgoolam pandan 10 an. Zafer kof for, et cetera. Li nom li Attorney General. Bon, nou ti bizin dir sa avan, nou pa'nn dir. Mo dakor, mo osi mo pa'nn dir. Nou ti panse korek, me sa ki ti abi ki ena dernie moman la, nou pa manke pou dir sa la, Jasmine. Nou ti poz lakestion, bann lezot avoka. Nou ti poz lakestion an se ki konsern li avoka Ramgoolam 10 an, e li vinn Attorney General, li ti dir ou normalman li pena okenn problem. Me, kan ou get, efektivman, kan ou get seki pe pase aktielman la, hein, la, li vinn enn problem, definitivman, li vinn enn problem. Me li mem prezant lalwa, pou li fer lalwa pou Ramgoolam pa gagn beze dan sa kes Betamax la. Li pa sanz Commissioner of Inquiry, li vinn Public Inquiry Act. Ouais, inn repeal Commissioner of Inquiry Act. Me li, Attorney General, kan li pa ti kapav defann Ramgoolam, li repeal sa zafer Commission of Inquiry la. Savedir, la, tou lanket ki ti komision ti ena, ti fini koumans peye, hein, ziz ti pe fer lanket. Inn cancel, fini. Be la, pena konfli dintere, ki zot tou pe per koumsa pou dir sa. Zis devan la, bon, ena bann manier inpe brit. Bon, nou osi nou inpe brit, pa kouma li. Me ki akoz Misie Glover, dayer mo resers, kone ki li fer. Ena enn so avoka pe defann management, enn avoka pe defann sindika. Non, me ki pe arive sa? Bon, sindika la osi an tor. Li pe kone, me mo tann dir se enn antant ant sa sindika la ek ladireksion. Ladireksion. E sirtou soz ant nou kamarad Amber Manickum. Amber Manickum. Ouais, li de kote, li. Sa ki ti malang pe deroule la, sa kouma dir tro gran zafer sa, lalwa, nou pa kapav touse. Pli malprop pe deroul laba la, la. La, li rezis, ou kone, Glover Chambers, li rezis pou al defann Pravind Jugnauth. Jugnauth. Mo pe dir ou, li pa pou etonan. Pov sa, Gulbul pe fatige. Li bizin defann li, li bizin defann, kouma apele, Padayachy. Sinon, li ti pou al defann bann la, la. La ki ti pou fer. Non, la ki dimoun ti pou konprann enn konfli dintere la. Kisannla pou gagne ladan la? Lazistis oubien so defans, oubien akize? Non, sa la, li vinn grav la. An tou ka, Ramgoolam bizin res sezi enn kou. Kouma ou dir? Bon, pardon, mo dir, li kapav dir 10 an, li defann mwa, kapav kado, e li pe les li fer. Me la, sa vinn grav, sa zafer la. An tou ka, mo ti dir sa lor Libération kot nou bann kamarad Naren, mo ti dir ki li pa normal ki enn avoka 10 an reprezant gouvernman, apre li vinn enn sel kou Attorney General. E le pli sokan, kouma ou dir li, le pli sokan, se ki premie zafer ki li fer kan li vini, se ki li repeal Commission of Inquiry Act, kot Ramgoolam ti deza inn pe antandi lor lafer Betamax. Me ti pa tase lor la. E le pli sokan ankor, se ki ziska ler Naren, mo pa'nn trouv okenn politisien, okenn dimoun pe pran pozision par rapor a sa. Kouma ou pe dir? Non, me Betamax, sa, enn zafer konplike. MSM inn fane ladan. Parey kouma pansion, enn prosenn lokazion, mo pou koz pansion. MSM inn fane ladan. Li pa kapav koze. E Duval pou koze, li osi, kan ti donn kontra Betamax, li osi ti la. Li ti dan gouvernman. Li ti la. Efektivman. Hein? Me travay isi pa pou sa. Petet zis sa mem, mem laplipar nou rant dan gouvernman aster. Hein? Sa pou koz sa. Sa la. Me koumsa mem, kan ena bann lantant, pei perdi par miliar. Ou konpran la, me seki pe pase la, grav, terib sa. Bien, bien grav. An tou ka, nou espere ki, mintnan ki Boul Bérenger dan lopozision, mo espere ki li pou pran pozision par rapor a lor bann azisman de Glover Chambers e sirtou de l'Attorney General. Pou mami la, sorry. Zafer mami la. Pena beze la. So Chambers, Denton ti fini gagn le kontra pou swiv Mami. Li al ras sa ek Denton. Li kapav dir sa ki li anvi. Sipa si ou ena China Wall, sipa sa se enn law firm. Mo ena let la, mwa. Kot li dir, prezidan malgas. Kot li dir, non, li adres sa Clover Chambers. Li dir, nou pe rezilie kontra avek Denton, nou pe donn sa. Me ki presion to'nn mete? Ki to'nn promet li pou fer Mami 4 mwa dan prizon? Bon, mo pa pe defann Mami, mo pe dir ou. Me la, depi nou, depi kes Mami, ziska bann ti kes ladrog, eskrokri, bann MSM, tou zot mem, ena enn problem la. E seki mo pe redir ou la, pa mwa ki pe dir sa. Bann avoka dir mwa. Zot pena travay, zot bann pran tou. Li dir mwa, si mo anvi gagn travay, mo kapav fer enn ti travay ar zot. Enn soutretans, kouma dir. Pey enn ti kas, sipa kouma ti pe dir, konbien, 1000 roupi? Al ekout. 3000 roupi. 3000 roupi. Non, me riye, me sa enn pli grav la, mo trouve, hein. Sa zafer la bien, bien grav pe deroule la. An tou ka, nou espere ki bann senior counsel ki ena lexperyans pou pran pozision par rapor a sa, parski nou, nou pe fer nou devwar de zournalis pou atir latansion di piblik, me lefe e res ki nou pa kapav fer plis ki sa, nou, se o nivo Bar Council, nou panse ki sertennman Met Antoine Domingue kapav pran pozision lor la. Antretan, nou pou swiv, nou pou gete. Naren, mo pou remersie ou ankor enn fwa pou bann analiz set semenn-si. Nou pou fer enn ti parantez lor lager petet avek Liran e Lamerik ki pe kontigne. Ti sipoze ena enn ceasefire, me finalman nou trouv ki pena, pa fini ena konsansis o nivo negosiasion. Iran pe blok Hormuz, detrwa de Hormuz. Fer bann Houthi pe blok Lamer Rouz anba li. Pi anba, sa, se Arabi Saoudit la. E mo krwar pena problem. Morisien bizin, nou tro depann, mersi bann minis ki nou ena, kouma Boolell, kouma bann avanse, kouma bann minis la, nou toultan nou depandan. Me si sa vinn enn lager, nou bizin prepar nou. Omwin, aret roul lor loto, gaspiy lesans, ena ki kit moter alime, tousala. E manze osi, kapav gagn problem. Mo panse, tou seriezman, hein. Parski lager la pe kontigne, e ou kone, kont kwins bann la, Iranien, li osi, li pou retalie. Li pou retalie, wi, wi. E la, mo trouv li ase grav. Mo pa pe trouv sa pou arete la. An tou ka, le mesaz. Sa, se dan Liban. Izrael inn profite pou al atak bann Hamas e Hezbollah dan Liban. E bann Houthi inn rant ladan, ki zot trouv dan Yemen, aster dan Lirak, ena bann sinpatizan de Liran. Sa pei la vinn ingouvernab, Lirak, mo kapav dir, depi ki Lamerik inn al met lipie laba. Met lipie laba, inn touy Saddam Hussein. E Siri osi, ena boukou bann ki sinpatizan Iran, me se enn vre poudrier la. Zot al zwe ek dife, fer Trump. Ou konpran? La, li pe dir pou atak Kiba, aster. Anfin. An tou ka, reperkision li pou ena o nivo de Moris, nou finn dir li lot fwa la, ou finn dir li, Naren, se ki dimoun bizin koumans plante, koumans produir. Si zot donn enn ti plas, pou mwa met dan po, mo partou, tou dimoun met garaz, beton, met loto, fer garaz, fer garaz, met lisien, me pena plante. Nou swete ki nou pa pou gagn le konsekans de plin fwe an se ki konsern lager, Naren. Nou pou donn zot randevou lasemenn prosenn pou enn nouvo lepizod de Spotlight. Sur ce, nou donn zot randevou lasemenn prosenn. Nou dir zot a tre biento e mersi e orevwar.